Hoi anō rā, hei te pō nei pātukituki atu ai te kapa o Pango ki a Tonga. Nā, kua rere petapeta mai ngā uri o Tonga i ō rātou whare i roto i ngā rā nei ki te whakarewa haki me te hāparangi mō tō rātou kapa. Ko ngā hāora whakamutunga ēnei i mua i te tukinga nui i waenganui i a Tonga me Aotearoa. Ko te whakapaipai i ngā nekehanga te mea nui i tēnei wā. Kua whera katoa a Tāmaki Makaurau i te wiki nei i ngā uri o Tonga e hāpai ana i tō rātou kapa a Ikaletahi. Kei ngā ngutu o te tini ngerongero a Tonga mō te tautoko i tō rātou kapa. Kāre e kore ka whakatokatia tēnei āhuatanga i ngā whārangi hītori o te whakataetae mō te Upu Whutupōro o te Ao. Kua āhua whakaiti a Aotearoa i a rātou anō. Ko te mahi i te mahi te mea nui. Kei a rātou ngā pūkenga me ngā nekehanga, ā, ko Aotearoa whānui kei te tautoko nui i a rātou. Ki te kore a Tonga e eke me whakahoki rātou i ō rātou hāte ki te ware whare, ki te totohu a Aotearoa, he tangihanga kai te haere. Ka mate, ka mate, ka ora, ka ora, ko ai ka hūpane, ko ai ka kaupane, a te pō nei tātou kite ai, i te mutunga iho, ka whiti te rā. Anzac Pikia, Te Karere. Te iwi, koia tētahi o ngā mahi hou kua toko ake i tēnei whakataetae ipu whutupōro o te ao, arā, neke atu i te 100 tāngata i mahi haka ā-māpu i Tāmaki Makaurau i te rā nei.